1 kilometra löng sprunga sem hefur myndast þarna. Hún svona norðurendin á hún mjög svipuðum stað eða aðeins sunnar en suðurendin var á sprungunni sem gaus þarna í desember. Og sprungan liggur í gegnum varnargarðana sem búir að gera. Hún svona 100-200 metra, hún lengdist nú meðan við vorum að ljúga. Við fórum í loftið upp úr átta og horfum á þetta í svona 1.5 tíma eða tæpa 2 tíma. Það bara erfitt að segja. Við bara erum að sjá hlutina gerast núna og bara sýnir að kvika liggur mjög grunnt. Full ástæða auðvitað til að rýma í nótt. Og hérna hlutinni bara gerast hratt og hérna þetta hraun mun því miður flæða hratt í áttaða nyrstu byggð í Grindavík.